Эбээ, кыайыы туһунан кэпсээ эрэ. Кэпсээ бөҕө буоллаат. Эбээ, кыайыыга сылдьыбытым дии, ону биһиэхэ кэпсээ эрэ. Кэпсээ бөҕө буоллаат оҕолорбор сиэттэрбэр. Көһөрүүгэ барарбытыгар биһи бастаан эбэ оҕуһун көлүйэбит кыра мас сэлиэгэлээх барбыппыт, оттон Бэстээххэ тиийбиппит. Бэстээххэ хас даҕаны өр буолбакка пароход кэлэн илдьибитэ, онно мин айаннаан иһэн дьахталлары кытта халыбаар оргутар этим. Дьэ барыта хайыспыт этилэрэ, үчүгэй көрсөбүт. Уончалаах онтон тиийэн бараммыт оҕуспутун өлөрөн хараас астаах үөннээх буолбуппут. Дьону дьоҥҥо биэрэн, дьону эмиэ үрдээҕин өрөһүйбүппүт быһыылааҕа. Ийэм дьоннорго биигинэн да ыытар этэ, бэйэтэ даҕаны биэрэр этэ, оҕоһун өттүттэ биирдии кырбас этэ буолуо этэ эрэйдэхпинэ ити. Уонна аҕам Чепонов тыаҕа да тоҕустарга таба этэ аҕалан эмиэ ону дьэ мин ыалгыт эмиэ илдьитэлиир этим ыытар. Онно эдьиийдэрим Боккуойалаах, Ыстапаанов Боккуойалаах бааллар этэ, оттон ийэбит биирдэ иккис сылыгар аҕам дьиэ туппута, ол дьиэ олордохпутуна сиргэ турар хылыбарбыт тупса көтө хаалбыта, онно эдьиийдэрим соһуйбуттара аҕай. Оттон күнүс аһыы олорон ийэм ыалдьыбыта. Ону, ону аҕам уонна халааска соһон балыыһа эппитэ. Онто сарсыарда көһүйбүт киһини соһон аҕалбыта. Онно эдьиийим бокуойалаах бааллара дьэ ытаспыттара аҕай, онно таспыппыт. Онно билиэ санаатахпына бугуннааҕыны өлбүт быһыылааҕа эмискэ ыалдьан өлбүтэ. Уонна онно улахан хотон билигин тиэрбэ хотону курдук хотон курдук балаҕан оҥорон онно элбэх буолан олорор этим. Ото онно дьоҥҥо оҕо көрөр этим, инньэ гына барыта үчүгэйдик сылдьыбытым. Хайхалга сылдьар этим, иистэнэр дьоҥҥо этэрбэс ытыран, этэрбэс саба хатаан барыта куобах үтүлүк бөҕөнү иһирийбитим. Ону барыта дьэ хайгыыллар этэ, ол аайы киһи киһи туох да барыны бары оҥоробун этим. Ол иһин өттө иистэнньэ буолан норуот маастара буолан таҕыстаан дьон көмөтүнэн дьон үөрэтиитинэн. Онон барыта үчүгэйдик сылдьыбытым. Уонна бастаан көһүүтэ түөдэһэттэ сыллаахха кэлбиппит. Онно бэттэх ыарыһах этим, курдук этим, муннум хаана гына барар этэ. Ону интернакка олордохпуна Кулаковская Мотя диэн быраас оскуолаттан ыйбыта. Оттон ыла үөрэммэккэбин ити билигин үөрэх уохпут. Билигин даҕаны сиэрдэнэн дьарыктанабын кыралаан. Аны иистэнэ саха таҥаһа баҕас тигэр аҕай этим, этэрбэс бэргэһэ бөҕөнү тикпит киһибин. Уонна дуотаранан, уус баайынан, Өймөкөөнүнэн аан дойдуну кэрийбит киһибин. Дьэ да дьоллоохпун.